Itivi nna casa, faciti i bravi, va pulizia, duca va arrizitta chi tocca arrizzittari, perché sennò ca ti rugnu un corpu. Ma che cazzo sta facennu? Arrizzittari macari tu, bastarda! Ma che spacchiu dici? Io già arrizzittai airi. Sì, sì, ci stai cririnnu, tu sei cchiù linda dâ morti buttana, ca airi ti visti ca stavi facennu i corna a to maritu, mo t'ha statu, ah! Ma che mi stai incazzannu, oh! Sta parrannu chidda, chidda ca non fa nenti da matina a sera, mi n'hê ghiri, va, ciao. Tu a mia v'annacu, capisti? Ca se vegnu ddocu ti rugnu un pugnu e ti fazzu vulari finu a Milanu! Oh, levatevi di cugghiuna, ca haiu a passari, non stai capinnu, perché vi mittistivu tutti pari? Au! Ah, chi spacchiu burdellu ca fa chista, io non sacciu. Oh, ora pigghiamu u fuconi, accussì nu mangiamu. Aviti a chiamari Fulippu, ca ccà haiu a fari i cosi ccà. Ah, quannu spacchiu cosi, spacchiu cosi. Allora, cu è ca mi chiamau ccà pi puttari u fuconi? Io non sacciu, va. Minchia, ma sugnu biddu. Allora, stava dicennu ca puttai u fuconi, ca l'hamu a mangiari, l'hamu a fari arrusta e mangia. E poi... Ieu ti chiamai! A fari? Oh! Ah, mi stai ascutannu? Oh, stai parrannu cu tia? Ma ci senti? Stai parrannu cu tia? Minchia, mi vedessi sentiri! Ma non schicchiare ca ci sentu, minchia! Ah, non mi dà però faccia, mi pare, sta già minchia, non lo sacciu. Allora, vedimu ccà chi è stu cosu. Vedimu. Minchia, ma chi spacchiu di... Ah, che sacciu, un porcu, un maiali, che sacciu. Pigghialu, ammazzalu! Eh, pigghialu, si chiama! Di cu è sta machina? A mia è a machina, talè u cataloggu, dai, che bedda, oh, mi custau 100.000 euro. Minchia, ma pulita sta machina. Io ci abbruciu, signora, ma lei che magari io sanno che ci abbruciu. Ma che cazzo mi sta cuntannu? A machina è a mia, allora mi abbruciu, capisci? Ah, parra, ti fazzu parrari io, ora tu. Ma sta machina è troppu bedda, io. Au! Ah, e cu chista hai pigghiatu tutti pari, ti infilatu pari nta culu di chidda. Signora, viristi ca ci si... Bastardu, mi sbambasti a machina, io ti denunciu, eh! Sto bastardu! Ma c'è, signora, non si preoccupa, non si preoccupa, che la machina custa pocu, ora cu sta tartaruga ca ci infila nto culu. Sì, ora mi va accattu e to, fa contu ca chiamu a polizia, ti sti minchia! Signora, ma tu sai ca pari chidda, io non sacciu, ma come... Ma io che ci pozzu fari? Chistu mi sbambau a machina, mi scippau macari i capiddi, la tattaccaru, capisti? Signora, signora, sta tranquilla ca sti testi ccà ci va, se non che io non le sti... Ma io la già ieri ero sti testa, a chistu l'attaccaru, mi ne ieri a casa, minchia! Oh, mi stannu incazzannu, ah! Ma quantu cazzo ogni bagno! Ma che cazzo? Pigghiala, pigghiala, pigghiala!